Федераци программипе нумай ачаллӑ ҫемьесене 2018-мӗш ҫулта каллех укҫан пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑмӑллӑха Чӑваш Енре 2017-мӗш ҫулта пама чарнӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра регионта пурӑнакан 4000 ытла ҫемье пулӑшу илет. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме бюджетра 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӗ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне ҫӗршыври ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӑхса тухать. Октябрӗн 18-мӗшӗнче Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин указ кӑларчӗ. Ҫак указа килӗшӳллӗн ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан тата ытларах ача ҫуралсан е ҫемьене илнӗ ача виҫҫӗмӗш пулсан или ытларах пулсан ҫак ҫемьесене тӳлеме пуҫлаҫҫӗ прожиточный минимум на ребенка тепӗр. Вот ҫак хакӗ 8500 ытларах. Ларура республикӑн кӑҫалхи 9 уйӑхри аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Промышленноҫра ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Производство индексӗ 102 процентпа танлашать. Хими комплексӗ тата машина тӑвакан предприятисем ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника хатӗрӗсене ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Республикӑри заводсем Мускавра цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен правительстви тӗп хулари трактор завочӗн шӑпине тимлӗхре тытать. Халӗ завода Ростехнологии корпорацин аллине парассине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫавна май производствӑна ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Предприятире ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстерессине регион правительстви хӑй ҫине илӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.